Анайда лог оған байтты, теңсіздік оса, бірінші логны оғатшымыз керек. Логны оғатшы үшін 5-ің дәрежесі деп аламыз. Шында 5-ің дәрежесі десек, 5-ің лог 5, 10 минус x, 2 минус 5 дәрежесі, екінші таманда 5-ің 0 дәрежесі. Шында бірінші таманда 5 білен лог 5 қысқарып кетеді, шында 10 минус x бөлінген 2x минус 5 қалады. Екінші таман 5-ің 0 дәрежесі 1-ге тең. Енді бөлшек білен оны салыстырған бәйтті, саны салыстырған бәйтті, 0 қалдырып 1-ні өткізшіміз керек. Сонда 10 минус x бөлінген 2x минус 5 минус 1 кәтті 0-ден. 10 минус x 1-ні тәпеге шығатады оласақ, минус 2x плюс 5 олады, бөлінген 2x минус 5 кәтті 0-ден. Ен үшті дәне олады, минус x, минус 2x, минус 3x олады, 10-ган 5-ің 15, бөлінген 2x минус 5, кәттен 0-дін. Енді ану, бөлшектің 0-дері деген бар ғой, шынан оқысақ, минус 3x плюс 15, тең 0 десек, x тең 5 кәтен олады, екіншісті анында, махраджыда 2x минус 5 тең 0 десек, x тең 2 арым олады. Сонда координатадан оның 2-сін белгілейміз. 2 арым білен 5-ні. Енді минус 3x-ін таңбасы минус оған минус, 2x-ін таңбасы плюс. Сонда x-ін ана оқысақ, мәнейді минус олады, плюс олады, минус олады. Бізге нөлден кәтті керек. Нөлден кәттілер онда. Нөлден кәтті оса 2 арымдан 5-ің арасы олады. Шында жауабы 2 арымдан 5-ің арасы. Үстіге, шәмбенің үстіге саласыларды, әскі чай болып тақырады. Түшіндің ә? Микрофонды едіп әрте түшінген осың.